an bheach agus an Puch. Bhí bach ag eitill timpeall ag dúrdán go suairg mairach tí féin, lá bra brothlach saoirí, nuair a bhfuil Puch lé. A bheithín a chara ar san Puch. Is tram de éon chinne sin agus gaolta le chéile. Ach, tá is agam go maith gur mó é I bhád meas na naoine ordsa na ormsa. Agus sin rud atá dul tharma huiscint. Tá cionn agus grá ordsa agus gan ach míbheas agus gráin ormsa cé gur maisiúla mise. Féach an deas seang úsal atá orm. Féach an drim órga atá orm. Ach, mar sin féin, níl éon bheas ag géine orm. A bhétá a bhíon ó dom, cad na héamh sin. A fich, a chrí, is maith a hiigim do chás. Is fear go bhfuil tú comtha go néata. Is an drim agus na scíháin ar dhéiseacht agat. Adhaíonn cách gur créatúirín álan I grut is a scéamh tú. Ach, tá aon rud amháin ag baint leat, nach dat níon leis na daoine. Is sé sin, go bhfuil tú róchrosta, agus bíonn an omarcha fúd ar fud do cheallag a chur in níine ar bheagán cúise. Is mar sin atá an Scéal. Daoine a bhíonn crosta ceallagach mínádútha, ní bhíonn éon bheasartha, pe má siúlach do bhíon ionta.